Pula minuto si programa tayo Bararimata Music Festival. Okay, adto yan ti Sunata Puluan na Ragsak Apas Kuwayo. Nanang kenta Paniod ba lang kini Ian Paul Mendoza? Kuwayo manangkin manong naimbag nga orasyo imudem ket imutek-tekan yo ragragsak ni nga sumangbay kada kayo ana isurat ket na iletra naipas ngayen ti berbo a Mesiyas ket tilubong anyan ang nagragsa Paskwayo amin gagayem ken kakabsa Nanang kentatang naragsak a Paskwayo manangkin manong naimbag nga orasyo imudem ket imutek-tekan yo ragragsak mi nga sumangbay kada kayo ana isurat ket na iletra naipas ngayen ti berbo a Mesiyas ket tilubong anyan ang nagragsa Paskwayo amin gagayem ken kakabsa Paskwayo amin gagayem ken kakabsa. Okay, detarod gagayem kirabsa ti kanta nga napolwan naragsak a Paskwayo intay isaron na deti request nga gapuken ka. Okay, ato yun deti request yung sunata nga napolwan gapuken ka. Patpat gan ming dumdum nga kinagbuy-buy ti programa tayo. Panagayat nga intalalim sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw a panagbiag ko tasikat pagtaudan lawag anay sang sangayan gapuken ka agnanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita detawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka
sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawag anay sang sangayan kapuken ka agnanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita ketawanen ti ragsak ko dukas bilang mapukaw ka awanen ti makaarta panangipatek ko kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na. Okay, ditarod ti kantang napulwan gapuken ka. Isaron tayo matanda ti paborito nga kanta ni Mami Linda Bumanglag, dita San Nicolas ken Ninang Nena Patricio, dita Barangay Kalayab, Lawag City. Laglagi pa mamanag kuranga. Lagyak maakno panakapukaw ko kakaiso na nga ayat ko jak man ninamnama ang masulisot ka bayat kawan ko marupok man gayang day ka na kemo karawakin puso di mo pinanuno to'y sakripisyo rigat kento lupa karagsakan di panagsagaba kawan mabalin ko nunam na maeng adinakun ka sa pulan siya kun kay lipatan naglagi pen awang tinagkurangak ken nagpasulat katoy ayat nga impariknan ketawan umarta ketin subad mo kasaem ken linggo pusok ti sinugatan mo abdes ken panaas inak linakam ken kaman ang nalilaw naragsak ka itasigong na palupusan kang arum ket nudum kentu alaw nagbabawi ka pamakawan mo jak may panamnamas nuram na maeng adinakun ka sa pulan siya kun kay lipatan laglagi pen awang tinagkurangak ken nagpasulat
katuy ayat ngayon parit nang katawan umarta katin subad mo kasaem ken lindu pusok ti sinugatan mo apges ken panaas tinaklinak ken kaman ang alilaw. Keting subad mo dasaen ken linggo pusok ti sinugatan mo apges ken panaas tinaklinak ken kaman ang alilaw. Laglagi pem awan tinagkurangat ken kaaman ang alilaw. Laglagi pem awan tinagkurangat ken kaaman ang alilaw. Okay, dito ang gagayam ken kabsat ti sunata na pulwan laglig pimawan nagkurangak. Okay, keta intang aro ditultuloy ti programa tayo. Hababay ni tintay pa nang ipadano nen ti birthday song. Isagot tayo kadi so amin nga aga birthday tatangal daw. Especially to Mami Tansing Marquez dito barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte, ken ni Comadre Develyn Pungtilan nga agkasangay met itatang aldaw. Kadi sa amin nga agkasangay, may nagananda kay man ken saan, kablaawan da kayo ti happy birthday and more birthdays to come. Okay, a 20th birthday song, isagot tayo ken ni Mami Tansing Marquez, dita barangay San Pablo, San Nicolas, ken kasama ten ken ni Comadre Develyn Pungtilan, ang agkasangay met tatang aldaw. Okay? Adto yan dati birthday song para kada kay amin nga sangapada patpatgan mi nga aga dengdengeg ken aga buybuya. Ti programa tayo napanan na detay birthday song en. Jakmet masapulan manen gagayem ken kakabsat agore kata sapulen tayo. Awan internet tayo, engineer? Ah? Adape. Okay ka. Okay, 20th birthday song, isagot ka sa amin nga kasangay itatang aldaw. Okay, ato yan ti sonata para kada kayo papagayam. Niya, guri ka nagalisto ka mo ton. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long, my dear. May you live long, may you live long, may you live long, my dear.
daytoy nga aldaw anaing gasatan, tanagtengan manen ti maysa atawen, tagdaak man idin nga himay kimablawen, baeten panang kanta iti happy birthday. Nupayawanin tugot ko, amay teda sagot ko, ngem tilay daw dawat ko, manayon ko taragsak mo. Itden kumatapo, tinaunday apan nagbiag mo, tapno matungpal mo, ti amin apanggep mo. Ited na pa'y ti amin akid daw mo, kanayunan na pa'y ited na ti salunat mo, tapno maramid mo ti amin nagandat mo, nalinteg anakem iti padam at tao, naragsak to'y rikna nuing ka makitkita, ngauray no aglulwa ngam gapo iti ragsak na, tanagtengan manem ti aldaw akasangay na, adtoy asagutan ka iti maysa akanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long, my dear. May you live long, may you live long, may you live long, my dear. Okay, detarod gagayam ken kabsat ti sunata nga napolwan iti aldaw anaing gasatan. Okay, malit pa lang kini kompadre tayo Mondro Kaliaho. Okay, agsublinto ti programa tayo kalpasan kadigiti sumagmaw na pamalagip. Wenno pansamantala pumakada ti programa tayo. Hintay tong kada ti sumar programa parikut ken pamagbaga. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:35. Gagayem ken kakabsat, ti mensay ti Paskwa ken baro atawen ni Congressman Angelo Marcos Barba iti maikadwa a distrito ditoy Ilocos Norte.
Patpatgek akakailian. Nadanunan manen tingintay panangrambak iti Paskwa. Selebrasyon ang apuan kay papanan ang pananglagip iti sarangbay ni Apo tayo a Hesu Kristo. Iti tultuloy tayo iti aginayat kaya nakaykaysa sapay tagnanayon nga adda kada tayo sa ngapada ti ragsak ken piya agmaymay sa tayo akas nasyon amang namnama amaaddaan iti naranyag narangay ken narimat amasakbayan. Naragsak ka Paskwa kada tayo. Christmas is a glorious season. It is magical season filled with joy. May you make memorable moments, unbreakable bonds for a better future. Merry Christmas and a prosperous New Year. Greetings from Ilocos Norte Consolidated Cooperative Bank President, Mr. Ruben Habon and staff. Disika, Jack Kente Salon at Healthcare Consultation and Health Products. Ket manggigan intunggal Sabado, oras de alas 10:30 hingga at alas 11:30. Babayan iti eksperto ti Natural Health Care ni Dr. Hani Beras Tamayo. Gagayam gagakabsat intay denggan ni Ate Luz Viminda Domingo Arellano. Umininom iti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Los Biminda, Domingo Arellano, sir. Barangay Loreto, Sulsona, Ilocos Norte, sir. Noon niya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. Agkasano yung anamon, ma'am? Dito Mark Cafe tayo. Agdingdingyak ti radyo, sir. So, api nga iminom kayo ti Mark Cafe, ma'am. Anya ti problema yun? Adaro, diabetic ko, sir. Digidin mariklik na kamadi. Agawan damutan. Ayat makunayo, ma'am. Kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. So, tagyaman ak, sir, dahito yung cafe ket nga Mark Cafe, sir. So, ti kasla nang nakariknak na ng palagaan ti bagik. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin di butika ken drugstores dito'y lugar tayo. We wish you a Merry Christmas. Nadanunan manen ti panawen ti Paskwa. Panawen na selebraran ti lubong ti panakayanak ti Mesyas. Kasi di kinuna ti nasantuan na surat. Ipas nga iti may sa lalaki ket panaganam tu iti Jesus. Agsipod ti salakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Gablao manipod iti Hisha Prime Sand and Gravel Aggregates Philippines Incorporated. Diyos unay ti Agnina. Tidings we bring to you and your kin. We wish you people may Gagayem ken kakabsat, ti mensay ti Paskwa ni Sangguniang Bayan member Jonathan Toralba, iti ili ti Badok, Ilocos Norte. Siak ni Jonathan Toralba, agdama nga Sangguniang Bayan iti Badok, Ilocos Norte. Numan rigat ti adda apaspasaran iti agdama, gapu iti pandemya a COVID-19, ngem saan nga iso iti laped, ngayon tayo celebraran, ti panakayenak, ti manubot ti basbasol iti sangalubungan, ani Niño Jesus. Ngarod, kita nga panawen ti Paskwa, intay ko maipamatmat ken kuana, babaen iti panagkakapya, ken panagiinnayat, tapno maguuntupod tayo iti kaipapanan iti Paskwa. Naimbaga Paskwa ken naragsak nga isasangbay ti baro atawentay ang sangapada. Toy anak ken kabsatyo, Konsyal Jonathan Wasan Toralba. Why don't you give love? Ti Paskwa ket sumangbay gapoy tinaylangitan a regalo. Ket sapay kuma tadatoy a regalo ket paragsaken na ti puspus tayo. Naimbaga Paskwa ken nabunga abaro atawen tayo amin at sangapada. Manipod kada Dr. Isidro Metaniel Faustino and family, Dublin, Ireland. Mr. and Mrs. Ernesto and Lita Kilban and family, Vancouver, Washington, USA. Chicken Licious, Lechon Manok, Kagawad Manny Morales. Manager, Lawag City, Mr. and Mrs. Manolito Orsino and family, London. Honorable Paul Baltasar and family, Sangguniang Bayan member, Sarat, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Ringo
honasan po sa pagbangon ng mga Pilipino. Saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Why don't you? Gagayem ken kakabsat, ti mensahe ti Paskwa ken baro atawen, ni Sanggoy Niyang Bayan member, Amor Makalma Bagarino, ti Ili ti Pinili, Ilocos Norte. Kaduak ni Maria Cristianet, inungutan mila unay nga anak kaday di Agnes, Yebkas kuman, tinapalaos sa panangkablaw ko kada kayo amin, nagdengdengeg itirayo tayo DCRL, na imbag nga aldaw tayo amin, nang nangruna kadagiti kakailyak, iti ili iti pinili. For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, Jesus Christ, that whosoever believe in Him shall not perish, but have everlasting life. Napintas agundaway, tapno na namin tayo iti panang, gayat ti Diyos Ama anawar sa kada tayo amin. Narod, hintay ko ibiyag dagiti panorsuro nga kakapintas, tapno iti kasta ket agari iti ayat ken kapya iti aglawlaw. Daytoy iti mensahe kada tayo aming kalsat, iti daytoy a panawen iti panang celebrar tayo iti Pasko. Ayat namnama ken kapya, dagitoy iti dapat na nga adda iti komunidad tayo. Ulitek nga rod nga iebkas si iiliw ken si tatarigagay, naragsa ka Pasko ken nagasat abaro atawen tayo amin. Ti mensahe ti Paskwa ken baro atawen, kada tayo, ni Sarat Mayor Engineer Remigio Medrano. Mensahe iti Paskwa ken baro atawen, daytoy iti kablao ko kada kayo, nga kailyan iti ili nga sarat ken iti kaprobinsyaan ti Ilocos Norte. Toy anak ken kabsatyo, Remigio Medrano. Sabay kumata tintunggal familia ket mapuno ti bendisyon iti daytoy a Paskwa. May the holiday make every wish and dream come true and enjoy truly Merry Christmas. Greetings from Mr. and Mrs. Galicano and Maricel Cristobal, Honolulu, Hawaii, USA. North Solaric Enterprises, Lawag City. Honorable Antonio Mariano, Municipal Mayor Marcos, Ilocos Norte. Honorable Lucky Rene Bunye, Sangguniang Palansud Member, City of Batac, Ilocos Norte. Ken Mr. and Mrs. Willie Taroma and family, Maui, Hawaii, USA. No makasaritak lakuman ni Santa, sa ludsodek no anyat ited na ken ka, kalikagum ko nga ragsaken talinaay ti panagbiag saan laing ita Paskwa, no diket inggat ingana. Mensay ti Paskwa ken baro atawen ngayon kay nangigan, isagsagot kada kayo ti National Irrigation Administration and Staff, San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte, headed by Engineer Waynard Joseph Untalan, General Manager. Diyos unay iti agmina. Jingle bell, jingle bell. Here is to sharing a Christmas with joy and splendor of Christ's birth. I am sending you a message of hope and faith and happy Christmas. Greetings from Honorable Maximo Cahigal, Municipal Mayor Badoc, Ilocos Norte, Honorable Jogracias Victor Savillano and Mrs. Dina Bonivi, Congressman, 1st District, Ilocos Sur. Thank you very much. Dancing and prancing and jingle. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:46. Addaan ka
kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbarin, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, kagayan ken kakabsat, inkayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iti ingkay panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Biyano po pagayam, balbali yung inak nga rod kumablaw kada kayo tiya daytoy nga malem, dito palang programa tayo parikot ken pamagbaga. Ket syempre, bakit kadwa tayo palang agserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan. Kasama tan magkita pa lang ti seguridad testasyon tayo ni Mr. Haji Isidro. Ken detective no mo ti biyang ni Manong yung Ronald Domingo. Beno papagayam, intay man nga rod, wenno sagutan kayo man nga rod iti maysa nga sunata. Padanan nyo ti panangibasa tayo dito, inawat tayo nga mensahe ni Ayat, papagayam. Kasama nang intay ibasa dito nga naawat tayo nga mensahe ni Ayat. Awisek man digiti na Ayat nga gagayem, digiti kayat na iti agipatulod, kadigiti Dani, mensahe ni Ayat, digiti pakasaritan kinayat, pakasaritan iti biyag. Ipatulod yung di programa tayo papagayam. Tamasin dadaan to'y numutoy biyang amang ibasa kadagita papagayam. Narod ipalubos yo ta sagutan kayo man iti may sa asunata kas inak pangliliwa pay laeng kada kayo itatang mali. Padaanan nyo iti panang ibasa tayo iti sabali pay nga naawat tayo nga surat iti ket naglaon iti mensahe ni Ayat papagayam. Adto yan ti sunata. Kawan mo dito'y arpan na
parikot, ken pamagbaga. Beno mapagayama, dapay 7 nga minutos, kasangwanan ti oras ti alas 3, ngintay pa nagpipin na kada. Beno iti dati gundaway, intay ni ibasa, dati mensahe ni ayat, ni pagayam tayong awagan tayo kalatan itinagan nga Junel, manipod iti Dingras sa Ilocos Norte. Ato yan ti mensahe ni ayat na. Mensahe ni ayat. Ken kaan dita Marcos, Ilocos Norte. Sapay kuma tadumdumngeg ka kadito yung kundaway an. Taing ka man imutektikan. Di mensahe ni ayat ko aparakin ka. When an. Sapay kuma tamamati ka. Kadagito'y tata inak ipudnuken ka. Amom kadian nga adda iti na isang sangayan amariknakken ka. Dahito yung arikna ket iso iti napudno apanagayat ko ken ka. When an mamati ka kuma. Saan kun nga aramaten pay dahito nga programa. No saan nga naimpapuswan, daytoy amarikrik nakken ka. Ket sapay kuma, tamamati ka ken iti kabiitan na panawen, ket inkaaklunen, daytoy ayat nga innak idatdaton ken ka. Bulitek, agayatak unay tinapudno ken kaan. Alakastan manong kuha Ronald agyamanak, iti panangibasam to isang kabasit a mensahe ni ayat ko. Para iti babae nga inak ay ayaten iti napudno. Awagan naklatan iti naga na Junel, iti Dingras, Ilocos Norte. Mensahe ni ayat. Alawen papagayam, ingkay nang giganti mensahe ni ayat ni pagayam tayong Junel. Manipod iti iliti Dingras, Ilocos Norte, inpaayan nati mensahe ni Balasang An dita Marcos, Ilocos Norte. Wala na pa dito yung Merry Christmas kada kay amin. God bless ko na ni Ninang Carmen. Sa dito Barangay San Julian dito Siyudad ti Bata. Beno papagayam kasama nang inakon pasurutan ti Sunata dito'y mensahe ni ayat ni pagayam tayo nga Junel iti Dingras, Ilocos Norte nga inpaayan na ti mensahe ni Balasang An dita Marcos, Ilocos Norte. Ket alakaro din dito kundaway tapno agyaman ken pumakadamanen kada kayo. Kaya sapay kumata taginayonen nyo iti agbuya ken dumngeg ti so amin na programa dito estasyon tayo. Ken kablawan da kayo ti Merry Christmas. Nakadwa ko nga nagserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mark Tuliao, Supervision ken Direction ni Station Manager Rod Sadjan. Kasama tan iti biyang ti Security Department ni Mr. Haji Isidro, iti biyang ti pwede tinagan ti administrative officer tayo ani Mr. Andrew Joel Aninyon. Tinumuti biyang ni Ronald Domingo at imeten ti maudin nga sunata inakon isagot kada kayo itatanga malem kang runaan na. Ngayon ipagayim tayo nga Junel dita iliti Marcos, Ilocos Norte.